Siemano, dzisiaj pokażę wam jak rozłożyć boxa, czyli magazynek, popularnie właśnie zwany boxem, od repliki M249 oraz pochodnych, bo one rozkładają się praktycznie tak samo. O, tutaj wychodzą kabelki od zasilania boxa, o którym mówiłem we wcześniejszych filmikach, no ale już lecimy, zaczynamy, nie przedłużamy. Sam box mieści sobie koło 3000 kulek. Szczerze mówiąc, ja tam wciskałem prawie kilogram kulek 0,25. Zasilany elektrycznie, tak, z baterii na silnik, automatycznie wszystko śmiga pięknie. A jak go rozkładamy, najpierw sobie otwieramy tą pokrywę, normalnie poprzez ściągnięcie z tych takich wypustek. Trzeba uważać, żeby nie złamać, bo spotykałem się też ze złamaniami, także że warto uważać na to. Tutaj mamy sobie miejsce na baterię. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Złapię. Dobra, tutaj mamy miejsce na baterię, tutaj sobie wsypujemy kulki w to miejsce. Tutaj jest dużo miejsca na jakąś inną baterię, dlatego często ludziom proponuję przerzucenie głównego zasilania, głównej baterii do boxa, gdzie po prostu tego miejsca mamy masę. Kolejną rzeczą, którą robimy, to odkręcamy tutaj dwie śrubki. Jedna śrubka i druga śrubka. To są małe śrubki, odkręcamy sobie je. Jako że są małe, to warto gdzieś po prostu mieć jakiś pojemniczek, jakieś coś, żeby ich nie zgubić, bo później może być problem z dorobieniem. A szkoda byłoby, kurczę, zgubić śrubki i zepsuć boxa. Dobra, mamy wykręcone. Teraz to, co musimy zrobić, to łapiemy sobie za wnętrze, za ten sam plasticzek i ciągniemy do siebie. Tutaj trzyma się jeszcze na sprężynie, dlatego trzeba uważać. Trzeba też uważać, żeby nie powyrywać za bardzo kabli. Tak, i tutaj mamy cały mechanizm, który nam tym wszystkim sobie steruje. Tutaj jest silniczek, tutaj jak widzicie idą od niego dwa kabelki zupełnie inne. Tutaj były przylutowane inne, ale jakby osoba, która podesłała, chciała mieć zasilanie właśnie z jednej tej głównej baterii, dlatego zrobiłem to w taki sposób. No i co? No i tutaj mam całą płytkę, wiadomo. Jak będzie chciał, to sobie może również to przewrócić, nie ma z tym problemu, bo tylko są dwa kabelki odlutowane, można je z powrotem przylutować. No i co tu dużo mówić, no box jak box, tak, no od wewnątrz. Nie wiem, czy będziecie dobrze to widzieć. Wewnątrz pusty, więc też można sobie kombinować z jakimiś tam wyciszeniami, żeby jak będziemy biegać, to żeby nam się kulki nie tłukły. Również sam tutaj wygląda ta rynienka w ten sposób. Tędy nam lecą kulki i lecą do samego silniczka, do samych zębatek w środku. Aby rozłożyć samego boxa, dostać się do samego wnętrza, no to również jak tu widzicie mamy jedną śrubkę, drugą, trzecią, czwartą, piątą i tam w środku zębatki. Jest to łatwa sprawa, już wam pokazuję, w jaki sposób możemy to zrobić. Najpierw sobie odkręcamy sobie śrubki. Też trzeba uważać, żeby nie pogubić. Ktoś może zapytać, ale po co go odkręcać, po co tam kombinować i tak dalej, skoro działa i w ogóle. A no dlatego, że tak jak wszystko w replikach, to wnętrze bebechów boxa również po prostu dostaje się tam brud, tak? I z czasem trzeba sobie jakby no wyczyścić, wiadomo. Syf się nazbiera, później nam mogą pójść zębatki, kulki się brudzić i tak dalej. I teraz wszystko podnosimy, to jest napiny normalnie, no, na takie wypustki, wiadomo o co chodzi. I wszystko nam w środku wygląda dokładnie w ten sposób. Nie wiem, czy będziecie widzieli, ale tutaj właśnie jest trochę syfu. Są tu jakieś kawałki gałązek, jakieś tam trawy i tak dalej, kurz. Także ja sobie to w tej chwili wyczyszczę, jako że to jest to jakby no, box razem z gearboxem motem 249, gdzie
po prostu ten gearbox i to wszystko było do zrobienia. Także też od razu wyczyszczę samego boksa. Tak jak mówię, no syf się tu zbiera, dlatego warto jednak się o tym zainteresować, prawda? I od czasu do czasu sobie wyczyścić. To co tu mamy w samym tym, tak, to tu jest taka malutka zębatka. Zrobię może zooma, żebyście to jakoś lepiej mogli widzieć. I tutaj jest ta. Tutaj jest taka mała zębatka. Tutaj jest od silnika. I w tej części boksa mamy kolejne dwie zębatki. Ta jest na sprężynce. Ta zębatka konkretnie podaje nam kulki. Jak tutaj możecie zauważyć, ona ma tutaj takie wypustki, takie ząbki i właśnie te takie większe ząbki, które tutaj są, to one właśnie podają nam kulki. No i wiadomo, ta zębatka sobie to wszystko pcha, uciąga i tak dalej. Także możemy sobie poskładać wszystko do kupy. No to było w ten sposób. A dobra, wrzucę to tak. No właśnie. I składamy dokładnie tak samo, tylko w odwrotnej kolejności. To jeszcze tak jak zauważyliście, wszystko to jest plastikowe w środku, więc też czasem może się jakiś tam ząbek połamać, aczkolwiek raczej z tym problemów nie ma, przynajmniej ja się z takim problemem nigdy nie spotkałem, ale rzeczywiście syf w środku się zbiera i jak najbardziej, kurczę, warto sobie od czasu do czasu rozkręcić i wyczyścić to tak jak należy. Ale dobra, składamy sobie. Tak, czyli po prostu tak samo jak wcześniej, tylko w odwrotnej kolejności. Tutaj teraz trzeba się chwilkę pomęczyć, żeby nam wszystko weszło na swoje miejsce. Tak, i jak widzicie, wszystko nam się tutaj złożyło, teraz tylko sobie ją skręcimy. Przy przykręcaniu trzeba uważać, żeby za bardzo nie kręcić śrubą i nie ukręcić gwintów, bo to jest jednak plastik, z reguły chiński. Także trzeba to wszystko robić z głową, żeby sobie nie poniszczyć. I teraz sobie wkładamy wszystko z powrotem do kupy, do boksa. Koszyk z bateriami, na baterię powinien być skierowany do nas. Teraz ustawiamy tak, aby ten przełącznik od trybu działania nam tutaj wyszedł fajnie i był do niego bez problemu dostęp. I dwie śrubki. I całość sobie zamykamy pokrywą. Tutaj mam kable, tak, trzeba też uważać, żeby właśnie nam tu żadne kable nie podchodziły na ten element, ponieważ on nam zablokuje i sobie nie przymkniemy tego, tak samo jest z kulkami. No a już całość, wszystko zrobione, ładnie, pięknie, cały boks złożony, no i o to tutaj chodzi, także banał i dla każdego będzie to po prostu dosłownie chwila roboty, a jednak warto się zatroszczyć po prostu o boksa, tak, żeby przypadkiem gdzieś tam w trakcie gry nam nie trafiła się zacinka i jesteśmy po prostu wyłączeni z gry. Ja tak kilka razy miałem, gdzie po prostu kabelki były tak słabo lutowane jakby fabrycznie do silnika, że co chwilę mi się po prostu urywały, przerywały, no i co chwilę miałem z tym problemy, dopóki właśnie też nie wykorzystałem tego patentu, o którym mówiłem Wam wcześniej, z tym napędzaniem z jednej baterii i teraz wszystko śmigało, jak już zrobiłem wszystko sam. Także dzięki za oglądanie i zapraszam teraz do odcinka o komorze Hop-Up od firmy Airsoft Pro, przeznaczonej do repliki M249. Siemano!